Buet peungeuet rakyat, buet cue péng rakyat, dan buet khianat keu syuhada-syuhada nyang ka reubah bak peuteun neugara dan bansa nyoe. Geutanyoe hana jeuet sagai rhot seumangat. Watée takalon sibagian bansa teuh di nanggroe ka trauma dan rhot seumangat. Maju mundur saboh-saboh peujuangan keumeurdekaan na kheueh saboh hai nyang lazem, nyang kayém teujadi. Tapi geutanyoe hana peureulée rhot seumangat teuh. Sabab keumeunangan nyan biasa jih teuka watée geutanyoe hana tasangka-sangka. Malah saboh keumeunangan kadang-kadang tateumeung watée geutanyoe teungoh dalam keuadaan leumoh that. Bak awai-awai 80-an, Geurakan Aceh Merdeka ka lagée panyöt lam angén. Aceh Merdeka bak deuh takalon ka karab habéh. Pimpinan GAM di Stockholm bak watée nyan malah ka na reuncana untuk peuseulamat u luwa nanggroe padum-padum droe treuk nyang mantong meudong di glé. Maka bak watée hana tasangka-sangka nyan kheueh beunantu Allah teuka. Pimpinan GAM di Stockholm ka keumah neurok hubungan diplomasi deungon dua boh neugara merdeka. Nyang hasé jih, Aceh Merdeka keumah tapeuudeb keulayi dan meuribée-ribée aneuëk muda Aceh keumah tapeuleupah u luwa nanggroe jak meurunoe. Teutapi peue keujadian bak akhé-akhé 90-an? Watée geutanyoe dua dalam ka teuga that, ka kong. Dan bak watée rakan-rakan geutanyoe di luwa nanggroe ka jikirém tahniah, jiucab seulamat keu geutanyoe. Jipeugah Aceh han jihan merdeka lam watée tanyoe. Keumeunangan dan beunantu Allah nyan nyang ka neubri nyan neucok pulang dalam siplét keuklab. Deungon padum-padum goe meurumpok ngon RI di Helsinki, Aceh merdeka ka rhot dalam lubeueng lom, ka rhot lam uruek sot. Hana meutateupat kueh pih lé jinoe. Nyoe nyang payah takaji beubeutôi-beutôi, supaya turonan geutanyoe ukeue bék lé rhot keunan. Meunan cit deungon peukara di Timu-Timu bak thon 1990 dan 91. Pimpinan tim-tim di luwa nanggroe ka habéh jidrop, di dalam nanggroe ka habéh jidrop, dan na nyang ka jipoh maté. Seudangkan pimpinan awaknyan di luwa ka bicah. Meuploh-ploh neugara nyang ka angkée awaknyan di PBB ka mulai jitarek balek sokongan keu Timu-Timu, teumasok peumeurintah Sweden. Peujuangan awaknyan bak watée nyan ka lagée panyöt lam angén cit. Awaknyan karab putôh asa, dan harapan untuk meurdeka tinggai ubit that-that. Teutapi bak uroe 12 November 1991, Indonesia jipeugét saboh keusalahan fatal deungon jitimbak maté 300 droe rakyat sipil Timu-Timu bak lampôh jeurat Santa Cruz di Dili. Donya gadôh saba dan beungéh raya keu Indonesia. PBB jitreun jaroe, Amerika ubah politik jih teuhadab Indonesia, dan deungon hana tasangka-sangka, beunantu Tuhan keu tim-tim pih ka teuka. Rakyat tim-tim geusambot jroh dan geusyukur ateueh bantuan nyan. Dan dalam watée nyang paneuk peujuangan awaknyan meutamah maju laju, hingga awaknyan jiteumeung keumeunangan nyang keuneulheueh. Peuristiwa-peuristiwa di ateueh bunoe han jeuet han beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe ukeue. Indonesia le that goe ka jipeugét keusalahan ateueh geutanyoe bansa Aceh. Teutapi geutanyoe hana sép carông teuh bak tareubot keuseumpatan nyan. Dalam dua thon nyoe, bah pih teungoh damé, Indonesia le that ka jipeugét keusalahan rayeuk ateueh bansa Aceh. Jikhianat ateueh peue nyang ka jimeujanji. Jipeujak huköm rimba di Aceh. Jipeujak huköm dan jipeudong keuadilan meunyoe ka teupèh droe jih mantong. Teutapi meunyoe ka keunong ateueh geutanyoe ureuëng Aceh, ka sép deungon saléng meuáh-peumeuáh, supaya bék meuganggu damé beurah. Dumnan jeuet buet. Kareuna awaknyan memang keubiet biek salah kaprah, ukeue Indonesia musti akan jipeugét keusalahan-keusalahan rayeuk lom. Nyan kheueh sabab pakon geutanyoe payah tapeukeumah droe teuh mulai uroe nyoe, supaya watée beunantu Allah ka teuka bak geutanyoe lom, bék lé tasia-sia, bék lé teukabô, bék lé ugoh, bék bana kuasa dan ka na keumeunangan bacut geubri lé Allah, siat sang-sang ka keukai seulama-lama jih. Beuyakin, Dan beutaiman, beunantu Allah akan teuka lom keu bansa Aceh. Insya Allah. Hadirin nyang ulôn tuan peumulia. Deungon hana ulôn tuan peumanyang lé mukadimah nyoe, jinoe ka jeuet tatamong langsung dalam acara-acara berikut jih. Acara nyang keudua, na kheueh baca proklamasi Aceh Merdeka 4 Desember 1976, nyang akan geubaca oleh Yang Mulia Ureueng Chik geutanyoe Doktor Husaini Hasan. Acara nyang keulhèe, na kheueh baca amanat Komite Peukeumah Aceh Merdeka Demokratik nyang akan geubaca oleh syedara geutanyoe Gurèe Rahman. Acara nyang keupeuet, acara peunutôp, baca doa seulamat oleh syedara geutanyoe Teungku Ramli Abu Bakar. Jinoe, lôn lakèe bak Yang Mulia Doktor Husaini supaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.